عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه وله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وذلك هو الفوز العظيم. وقال حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Alhamdulillah, sekarang kita bertemu kembali. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu dalam kebaikan serta tentunya selalu menaburkan kebaikan. Dalam kesempatan kali ini kami akan mengetengahkan tentang manaqib, biografi, sejarah hidup seorang alim, seorang ulama, abid, ahli ibadah, bahkan waliyun min awliyaillahi ta'ala, seorang wali dari wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan beliau adalah dzurriyyah min dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, keturunan serta kebanggaan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaitu Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Dengan harapan semoga dengan kita mengetengahkan manaqib beliau, menceritakan, mengenang-enang cerita beliau, Allah Subhanahu wa ta'ala mencurahkan rahmat kepada kita sekalian dimanapun kita berada, selalu dalam curahan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lagi disebutkan dalam kitab Al-Minhajus Sawi, ini adalah motivasi kita membaca atau menceritakan tentang wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwasanya nuqila, dinaqal atau disalin an sahibi kitab, dari pengarang kitab A'mali Tarikh. Ada sebuah kitab yang namanya A'mali Tarikh. Dalam kitab tersebut dikatakan anna, bahwasanya, harfu taukid, menegaskan sesungguhnya, bahwa ini khabar bukan khabar biasa, namun khabar yang penuh dikuatkan. Man kataba, barang siapa, kataba, menulis, tarikha waliyin, tarikh sejarah, waliyin, lillah, wali Allah Subhanahu wa ta'ala, kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, orang yang semasa hidupnya dekat kepada Allah dengan ibadah, dengan zikrullah, selalu ingat kepada Allah, selalu dekat kepada Allah, sehingga menimbulkan kecintaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang janji Allah Subhanahu wa ta'ala, orang-orang yang dekat kepadaku, kata Allah, maka aku pun dekat kepadanya. Dia dekat dengan jarak semeter, maka Allah mendekatinya dengan sejengkal. Dia datang kepada Allah dengan berjalan, maka Allah mendekat kepadanya dengan berlari. Uzkurni azkurkum, kata Allah, ingatlah kepadaku, niscaya aku ingat kepadamu. Maka barang siapa menulis cerita orang-orang saleh, orang-orang yang dicintai oleh Allah, atau yang lebih dikenal dengan waliyun min awliyaillahi ta'ala, maka orang tersebut nantinya
Allah masukkan ke dalam surga beserta itu orang saleh. Kenapa demikian? Karena seseorang itu yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dihalau di padang mahsyar beserta orang yang ia cintai. Bayangkan menulis cerita orang saleh, maka orang tersebut akan berserta orang saleh tersebut di dalam surga. Dan lagi kata beliau dalam kitab A'mali Tarikh melanjutkan, wa man tala'a, dan barang siapa mencari, meneliti, suka membaca ismahu, nama orang saleh. Ini memang kegiatan atau kebiasaan guru-guru kita suka membaca cerita-cerita orang saleh. Lalu barang siapa tadi membaca atau meneliti ismahu, nama beliau, fit tarikh, di dalam sejarah, hubban lahu, karena cinta kepada mereka, ka'annama, maka orang tersebut yang membaca ceritanya, yang meneliti nama orang saleh, meneliti nama wali Allah Subhanahu wa taala, maka sama seperti menziarahi, sama seperti mengunjungi mereka. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana jalisu man dzakarani, aku sekedudukan dengan orang yang selalu ingat kepadaku. Seperti itu juga Allah Subhanahu wa taala memberikan karamah kepada orang-orang saleh, kepada wali Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mengenang mereka, menyebut nama mereka, maka Allah Subhanahu wa taala hadirkan mereka kepada kita. Wa man zara, dan barang siapa zara, mengunjungi waliyan, orang saleh, baik mereka yang masih hidup, kita berbaik sangka kepada mereka sesuai dengan kriteria tanda-tanda wali Allah. Pertama, mereka tidak pernah ada rasa takut, mereka beriman kepada Allah dan mereka beribadah kepada Allah, dan mereka selalu memberikan kegembiraan kepada orang lain, maka itu kriteria wali-wali Allah. Lalu kita mengunjungi mereka, maka gufirat dunubuhu, segala dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma lam yu'tihi, asal ketika kita ziarah kepada mereka, kita mengunjungi mereka, tadi harus dilandasi dengan adab yang luar biasa. Jangan sampai kita menyakiti mereka. Jangan sampai kita meniadakan adab atau tata cara atau sopan santun ketika di hadapan orang saleh. Bahkan guru-guru kita menganjurkan, memberikan pesan kepada kita, ketika kita di hadapan orang saleh itu kita seperti orang yang sudah meninggal, lalu kita ini dimandikan oleh orang-orang yang hidup. Artinya terserah yang hidup. Itu di antara adab kita ketika berkunjung kepada orang saleh. Kita harus mengutamakan adab. Bahkan jangan sampai kita menyakiti mereka. Pertama, ketika kita mengunjungi mereka, jangan sampai kita melakukan sesuatu yang bisa menyakiti mereka. Yang kedua, au yu'di musliman fi tariqihi. Yang kedua, adab ketika kita mengunjungi orang saleh. Yang kedua, jangan sampai kita menyakiti orang-orang yang ada di sekitar orang saleh atau di jalanan yang menuju tempat mereka. Jadi benar-benar kita murni karena Allah, kita menjaga adab kita. Kenapa demikian? Karena ketika kita berkunjung kepada orang saleh, itu seakan-akan kita mengunjungi Allah, seakan-akan kita berjalan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kita betul-betul hati kita, anggota zahir kita dan batin kita, kita bersihkan dari segala sesuatu yang tidak baik. Bahwasanya Habib Abdullah Al-Haddad, yang mana beliau adalah keturunan atau zuriat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang bergelar Al-Haddad. Beliau semasa kecilnya sungguh rajin menuntut ilmu, termotivasi giat menuntut ilmu agama dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, juga rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika beliau menuntut ilmu ke tempat guru-guru beliau, ketika pagi setiap kali beliau singgah ke masjid sebelum sampai ke tempat tujuan atau ke tempat guru beliau, maka beliau melaksanakan salat sunnah ketika waktu duha tersebut. Bahkan sampai mencapai salat sunnah tersebut, kalau dihitung-hitung ketika beliau berangkat dan kembali ke rumah, dihitung-hitung salat sunnah yang beliau kerjakan sebanyak 100 rakaat. Ini luar biasa. Memang ini adalah di antara tanda-tanda aulia Allah. Alladzina amanu, tanda-tanda aulia Allah itu amanu, pertama mereka beriman kepada Allah. Wa kanu yattaqun, dan keadaan mereka tamkin. Yattaqun tufidud dawam fi'il mudhari, mereka terus menerus dalam keadaan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, fisri wal alan, fil zahir wal batin. Baik hati mereka takwa kepada Allah dan anggota zahir mereka pun takwa kepada Allah. Bahkan tadi Habib Abdullah Al-Haddad, beliau mampu melaksanakan salat sunnah sebanyak 100 rakaat. Ini diantara keistimewaan beliau waktu kecil, waktu beliau dalam masa bidayah, waktu beliau masih menjalani permulaan jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Memang seperti itu. Kita sebagai orang-orang yang salik ilallah, berjalan kepada Allah, harus penuh perjuangan. Sebutkan bagaimana disebutkan dalam Al-Qur'an, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka harus bersungguh-sungguh di jalan Allah agar mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau bukan cuma alim, bukan cuma ahli ibadah. Disebutkan bahwasanya Habib Abdullah, beliau adalah kutub. Lalu kutub ini bagaimana definisinya? Man jama'a bainal ilmi. Beliau hafal kitab suci Al-Qur'an ketika kecil, dan beliau hafal semua karangan-karangan Al-Imam Ghazali. Berarti beliau menghimpun segala ilmu. Wal amal, bagaimana amal beliau tadi? Ketika kecil beliau mampu melaksanakan salat sunnah 100 rakaat. Itu yang terhitung, belum lagi yang tidak terhitung. Dan yang kedua, kriteria wali Allah, man jama'a bainal ilmi wal amal wal balwa. Dan Habib Abdullah Al-Haddad, beliau diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kecil beliau menderita penyakit, sebuah penyakit cacar, lalu penyakit tersebut menyebabkan mata beliau buta. Namun sekalipun mata beliau buta, beliau mampu menghafal Al-Quran. Beliau mampu menghafalkan kitab-kitab fenomenal karangan daripada Imam Al-Ghazali. Semua kitab-kitab karangan Imam Ghazali beliau hafal. Mudah-mudahan dengan sekelumit sedikit manaqib riwayat hidup daripada Habib Abdullah Al-Haddad, kita dapat termotivasi, kita dapat mengambil inspirasi daripada beliau, sehingga menjadikan kita orang-orang yang selalu di jalan Rasulullah SAW serta di jalannya zuriat Rasulullah SAW, sehingga kita semua menjadi orang yang beruntung di dunia dan